Saban nonton YouTube yang gue tonton cuma inian doang nih, musik-musik rebana. Paling resep buat gua. Tibrang tibrang gebring bring bring. Mantap. Eh dah, ingetnya kagak ada timpalan ya lagi dah. Eh, Saya? Iya, Bener saya? Iya bukan. Eh, apa? Kan saudara tukang onde-onde no. Ah, iya. Beli nih. Buat timpalan kita. Oh, siap. Eh, terus, jangan lama, jangan lama. Onde-onde aja. Ya apa nih? Iya, Mari, mari, mari. Nih, satunya goceng kan? Satu goceng bener. Ini cowok cowok nih. Nah, ntar lu lihat aja. Pentingnya diri, apa jongkok? Hah, apaan? Udah, lama hang-hang bucek gua tahu lu. Ya, Ya, makasih ya. siap. Kita nonton ondel-ondel. Ondel-ondel tadi anaknya. Lah, Si anaknya di mana mana? Ngapa? Eh, Cang, pesanannya ya. Pesanan apaan? Nih, saya pamit dulu. Pesanan apaan ini? Lah itu tadi pesanannya. Apaan? Ondel-ondel kan? Ondel-ondel. Gua mesen onde-onde. Buset, kuping lu budek. Lah itu emang kalau dikit penyok digurih itu. Penyot. Kuping lu ada dangdutnya itu. Kagak ada. Wah, ondel-ondel nih, nih, ondel-ondel ada anaknya nih. Ondel-ondel.